Autoridade Munisípiu Dili hahú hasai komunidade sira ne'ebé okupa rai Estadu iha Kampung Alor, tanba atu konstrui embaixada nasaun membru ASEAN ne'ebé seidauk iha Timor-Leste. Foin lalais ne'e Governu liuhusi Sekretáriu Estadu Asuntu Toponímia no Organizasaun Urbana hamutuk ho Ministériu Obras Públikas, Autoridade Munisípiu Dili no autoridade lokál suku Kampung Alor hala'o ona diálogu ho okupante sira iha suku Kampung Alor atu hamamuk fatin ne'ebé durante ne'e sira okupa. Prezidente Autoridade Munisípiu Dili, Francisco dos Santos hateten, Governu hamutuk ho Autoridade Munisípiu Dili hahú hasai komunidade sira ne'ebé okupa rai Estadu ne'e, tanba Governu sei harii embaixada nasaun membru ASEAN iha fatin ne'e. Fatin ida-ne'e, futuru ita halo ba embaixada husi ASEAN nian. Tanba ita-boot sira hatene katak 2029 ita sei selebra loron ida importante, tanba Timor tama ASEAN tiha ona. Ita mós mak sei lidera eventu ida-ne'e. ASEAN sira, liuliu ba ita-nia parseiru dezenvolvimentu, hanesan Embaixada Singapura, sira mós hakarak instala hotu iha ne'e. Entaun, hanesan governu, liuliu ba munisípiu Dili, servisu hamutuk ho ekipa pertinente sira, para oinsá para atu buka espasu, liuliu ba propriedade Estadu nian ne'ebé mak iha, para atu bele konstrui fatin sira ne'ebé mak ohin hatene ba embaixada sira-ne'e. Nune'e mós portavós okupante Edmundo Ximenes de Sá hateten, komunidade sira prontu koopera ho governu, maibé governu presiza rezolve komunidade sira-nia preokupasaun ne'ebé antes ne'e hato'o ona ba governu. Ami 100% kolabora ba nasaun RDTL ida-ne'e atu halo dezenvolvimentu ba iha ita-nia nasaun. Ami-nia preokupasaun maka ne'e. Ami asina hotu ona ami-nia termus aseitasaun, iha fulan 2, 2013 ami asina hotu ona. Maibé, to'o agora, ami-nia bankária sira hatán, maibé to'o agora, governu nunka fó hato'o katak bainhira mak ami-nia direitu ka, ou ami-nia direitu para ami-nia presiza, ba ami-nia hodi sobu ami-nia sasán, hodi mobiliza ba ami-nia fatin, ami presiza mós, saida maka ami ba ema nia uma, ami presiza fó netik osan ka ami hodi ho sasán sira-ne'e. Entaun ida-ne'e governu nunka atensaun, governu tau de'it, tenke emerjénsia, 10 dias tenke sai. Entaun ida-ne'e maka ami-nia preokupasaun. Daudaun ne'e komunidade afetadu sira ne'ebé hela iha fatin ne'e hamutuk uma-kain 100 resin, ne'ebé pertense ba aldeia Hamahun 02 no aldeia Anin Fuik, suku Kampung Alor. João Bosco Dias, Romualdo Neves, GMN.